Teman-teman, balik lagi bersama kakak di channel Rahman Toy. Wadidaw, lihat kakak punya mainan berlumpur lagi teman. Wow, lihat lumpurnya tebal sekali teman. Lihat, wih sangat mantul sekali. Wadidaw, lumpurnya berwarna merah teman. Wow, sangat mengkilap sekali. Wadidaw, kali ini kakak akan membersihkan mainannya satu persatu teman. Lihat, wow, mainan berlumpur sangat kotor teman-teman. Tapi sebelum kakak melanjutkan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bantu kakak untuk mencapai ke 10.000 subscriber. Nanti kakak akan mengadakan giveaway mendapatkan mainan. Wih, mantul teman. Lihat, wih. Di sebelah kanan kakak sudah ada keranjang. Kita masukkan satu persatu mainannya ke dalam keranjang teman. Kita cuci sampai bersih. Wadidaw, keren keren. Lihat, wow, kotor sekali teman. Kita coba bersihkan satu persatu mainannya teman-teman. Wadidaw. Wih, ini ada mainan apa aja teman-teman. Wow, bantu kakak untuk mencucinya teman-teman. Wih, lihat, sangat keren. Widih, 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 mantul sekali teman-teman. Wow, kita cari air yang bersih dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak sudah punya air yang sangat bersih. Kita cuci mainannya satu persatu di sini teman-teman. Bantu kakak untuk membersihkannya. Lihat, wadidaw, ini ada mainan apa teman-teman? Wahai, ada mainan sepertinya ini truk molen. Wadidaw, mantul sekali teman. Lihat, truk molen berwarna kuning. Wow, lihat teman-teman, rodanya berwarna hitam. Wow, kakak akan coba hitung ada berapa jumlah rodanya teman-teman. 1, 2, 3, 4. Wih, ada 4 roda. Widih, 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 mantul sekali teman. Wow, kakak sangat senang sekali mendapatkannya teman-teman. Lihat, ini yang suka membawa batu, pasir, sama semen teman. Langsung diaduk jadi cor-coran. Wadidaw, mantul sekali teman. Wahai, keren keren. Lihat, wih, ini ada mainan apa teman-teman? Wih, ada bus Lani. Terus membuat kesalahan saat bekerja. Wadidaw, lihat, bus Lani berwarna oranye. Wih, bukan oranye tapi ini kuning man. Wadidaw, mantul sekali man. Lihat, wow, ada rodanya. Wih, rodanya berwarna putih. Wow, kita coba hitung ada berapa jumlah rodanya teman. 1, 2, 3, 4. Wih, ada 4 roda. Wahai, mantul sekali. Kakak sangat senang sekali mendapatkannya teman. Lihat, wow, sangat keren. Wih, keren keren. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Wih, ini ada mainan apa teman-teman? Kita coba buktikan. Wahai, ada mainan Stegosaurus. Wow, lihat teman-teman. Wih, lihat Stegosaurus yang suka memakan tumbuh-tumbuhan man. Wahai, ada Rudi, ada duri di punggungnya teman-teman. Wadidaw, mantul sekali teman. Dan juga, wih, lihat. Wow, ini kepalanya sangat kecil. Wih, kecil surecil teman. Wahai, mantul. Wah, dia punya kaki teman. Kakak akan coba hitung ada berapa kakinya teman. 1, 2, 3, 4. Wih, ada 4 kaki. Wow, kakak sangat senang sekali mendapatkannya teman-teman. Wadidaw, lihat. Wih, ada mobil apa ini teman? Wah, ada rodanya. Wih, tapi ini, wow, sepertinya ini mobil beko. Wow, mobil beko teman. Wadidaw, mantul sekali teman. Ini yang suka mengeruk tanah. Wow, wih, patah teman. Wadidaw, wadidaw. Wih, rusak teman-teman. Wow, kakak merusaknya. Wih, kita coba benerin dulu teman. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Takut kakak dimarahin sama si bosnya teman-teman. Wah, dirusak sama kakak ini. Wih, lihat. Wah, patah. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Patah suratah teman-teman. Wih, kita coba benerin. Wah, tapi kakak tidak bisa sambil memegang HP teman-teman. Wah, nanti kakak akan membenerin kalau sudah membersihkannya. Wah, tidak bisa teman. Kita taruh aja. Wah, kakak merusaknya. Wih, keren. Sangat keren, keren. Widih, widih, mantul teman. Wah, lihat. Ini ada mainan apa teman? Wih, ada rodanya juga. Wadidaw, ada mainan dump truck teman. Wih, dump truck yang suka mengantar pasir. Wih, keren. Lihat. Wadidaw, wadidaw. Ada rodanya. Wih, rodanya berwarna hitam teman. Wadidaw, keren. Sangat mantul sekali teman. Lihat,
ini yang suka membawa pasir sangat banyak. Wih, mantul. Kakak sangat senang sekali mendapatkannya. Lihat. Wow, badannya berwarna oranye. Wih, bukan oranye teman, tapi kuning. Wah, berwarna kuning teman. Wadidaw, mantul. Ini ada mainan apa teman? Wah, ada mainan. Sepertinya ini badak. Wow, lihat, dia mempunyai dua culat teman. Wow, yang panjang sama yang pendek. Wih, mantul sekali teman. Wih, keren. Lihat, badannya sangat besar surasar teman. Widih, sangat mantul. Mantap betul. Wah, lihat teman. Wih, kotor sekali. Wadidaw. Ada mainan bus tayo. Wow. Lihat, wih, bus tayo yang suka mengantar kalian kalau mau pergi ke sekolah teman-teman. Lihat, wah, lihat, ada jendelanya teman-teman. Kakak akan coba hitung ada berapa jumlah jendelanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, ada 7 jendela teman. Wih, sangat mantul sekali. Wow, kakak sangat senang sekali mendapatkannya teman. Wah, lihat teman. Wih, kotor sekali. Wadidaw. Ada mainan Spider-Man. Wih, lihat, Spider-Man berbaju hitam. Wih, keren. Wah, mantul, mantap betul. Ini juga yang suka menolong orang kalau ada yang kesusahan, teman. Wih, mantul sekali, teman-teman. Wow, kotor surotor. Wih, lihat, ada mainan Spider-Man berbaju merah. Wow, mantul. Lihat, sangat keren suraren. Kakak sangat senang sekali mendapatkannya, teman. Wadidaw. Lihat, berwarna merah dan warna biru. Wow, kakak sangat senang. Wih, keren. Mantul suruntul, teman-teman. Widih. Kakak sangat senang sekali mendapatkannya. Wow, lihat. Sangat kotor sekali airnya. Sepertinya sudah keruh, teman. Wih, kakak masih punya mainan. Kita coba bersihkan. Wadidaw. Ada mainan bulldozer. Wow, lihat, bulldozer berwarna kuning. Wow, lihat teman-teman, rodanya juga berwarna hitam. Wah, mantul sekali teman. Wah, keren suraren. Lihat, wih, ini yang suka meratakan tanah teman. Wow, mantul sekali. Wih, keren. Kakak sangat senang sekali mendapatkannya teman-teman. Wadidaw, mantul, mantap betul. Wih, lihat. Sepertinya kakak sudah beres membersihkan semua mainannya teman. Sehingga airnya sudah sangat kotor. Wih, cukup sampai di sini dulu video dari kakak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bantu kakak untuk mencapai ke 10.000 subscriber. Nanti kakak akan mengadakan giveaway teman. Ingat pesan kakak, rajin belajar, rajin sekolah, turuti kata orang tua kalian. Saya yakin kalau di masa depan kalian akan jadi anak yang berguna dan pintar. Terima kasih sudah menonton video kakak dari awal sampai akhir. Tunggu video dari kakak selanjutnya. Karena akan ada video-video yang sangat menarik tentang membersihkan mainan. Oke, akhir kata, salam dari kakak. Dadah!